Leiataua o le a tame'i mai i le isi news lea ua manu mai Samoa, ua faamavae ia le sa avea ma faauluuluga po o Pule Sili o le Ofisa o le Va i Fafo ma Fefaatauaiga, le CEO o le MFAT, ia aemaise foi o le vaega o le Ofisa, ua tasi lea ofisa i lalo o le taitaiga a le Afioga i le Palemia. O lea la ua faamavae, finally, ua tatou vaavaai, ia ua faamavae ia le Afioga ia Peseta Noumea Simi. Ia, your thoughts Leiataua? Well, afai e te manatua Asiata, taimi faatoa aumai ai le FAST, o le tasi lenei CEO na ta agai i ai ua leva ona tatau ona aveese ma le faigamalo. O se tasi o mafuaaga, na tofi faasolitulafono e Fiame i le alu atu o Fiame. Matou foi la e minority government ia Fiame, ae alu atu toe, Ae alu atu faaopoopo. Ae alu atu toe faaopoopo ia tausaga o foi nei o Peseta. Ia te au la e le gata ina solitulafono ia le isi 5 tausaga lea na toe faaopoopo, ae i ai mea ua tutupu. Tatou tilotilo foi la i le tele o mea ia na liki nei. Tatou te le o fai atu, tatou te le o faapea atu o Peseta na liki ai. Ae possibly e tele le, e tele le masalosaloga leaga o ia lea i totonu o le vaega lea. Lea foi ou te manatua, la fai atu le tala lea aua na aumai e se tagata faatuatuaina ia te au. Na i ai valaaulia Minisita na aumai fafo. Nofo lava Peseta ma tali, ae le iloa e Minisita. Ae faatoa iloa e Minisita ina ua o i fafo, e o atu ae fesiligia po o le a le mea na le o atu ai i fono ia. E ala ona tau fai atu lau tala lea, leaga e tutusa lelei lava le mea lena ma le mea lea ua tupu i le taimi lenei. Tutusa lelei. Le iloa e Minisita le valaaulia ae nofo ma tofi tagata e o i fono. Le iloa e le Palemia le tofiga o le Kovana. E tutusa lelei lava mea ia e lua. Malie. Tutusa lelei mea ia e lua. A le taua mai, e fulu mai le ofisa o le MFAT. E fulu mai i ina. Ae le iloa e le Palemia, o ia e ou le Matagaluega lea. O le Palemia, o le Palemia e le boss o le Matagaluega. Minisita o le Matagaluega. Ae sau misi mai le Minisita. Misi. Ae, ioe. O le isi vaega taua foi lea ou te tilotilo atu nei, e toatele o tagata foi na aumai ua 47 tausaga lana tautua. Na ou alu lea i faitau uma lava i mea ia na fai nei. O le 40 tausaga lena, 47 tausaga, na totogi lelei e le Malo. Ae sa ou fia suega, po o le a se mea na na faia, na ona faia, e le, e tau mai ai le lona vaitaimi. Ia. Tau mai lona vaitaimi. E pinge. A toe tuu se isi, a toe tuu se isi gagana faafaigofie, o le a sona taeao e manatua ai. O le a sana taeao ma sana pinge faamau, ua alu ese nei faapea mai, o le mea lea na fai e Peseta, o le mea lea na fai e Peseta, o le mea lea na fai e Peseta. Aisea e fuamoa ma se mea. O lana tautua la i le 47 tausaga, faafetai i lana tautua, ae sa totogi uma tautua na. E le i free. E le i free. A o se, a o se pinge, o se pinge o lana tulai mai, te le i tau i ai. Faafetai tele lava Leiataua, ma ia te au, muamua lava, faafetai ua fai le mea sao. Ia te au, e sili le fai o le mea sao, faamavae mamalu nai lo le tutuli. Upu moni, upu moni lava lea e fai atu. A foi lea na tatou alalaga ma tatou fai atu, afai tou te tetee i le Malo, faamavae. Ae saga nonofo lava o le a? Se e le oge laau, and I always say this Leiataua. A tou nonofo nei ma tou mumusu tou te o ese, e tau mai tulou ua valea uma lava isi mausikola la i totonu o Samoa ma isi tama fanau a Samoa. Lea ou te fai atu lava. Oka, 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 ni tagata, ia believe you me, le anoanoai lea la apalai i le avanoa lea. E anoanoai tagata. Mafua mai i se a? Se o la e tele tagata agavaa. Tele. Ae le faapea ua fai atu o se isi itu. A i ai se mea e pito sili na ou faanoanoa ai, taatia ia la lana 40+ tausaga ma lea e matau atu, faatoa avea ma faauluuluga o le ofisa lea mai le 2015. Foliga mai ua fa lelei ana nofoaiga sosoo. Oka oka. Fa nofoaiga sosoo a se CEO o le ola. Anyway, o le mea lea ou te tau avatua Samoa ma lau faafofoga maua. Any, I mean, mai le uluai aso na toai taunuu ai le FAST i totonu o le faigamalo ma avea ma Malo e taitaia le atunuu mai le taimi o Fiame ma o le tele ia o mea na vaakuia mai ai le savaliga mai le ofisa lava lea. O le a le uiga o le faamatalaga lea e tau avatu? O le tele o mea na matou iloa, leaga o lea tatou te talatalanoa i Minisita lea ia taua mai lena taimi, taimi o Olo, o Leatinuu, faasolosolo mai lava i le anoanoai o Minisita. O le tele o mea na matou maua, e fai atu le Malo e fai, ae ese le mea e fai. Ae ofa isi mea. A foi lea na fai atu e i ai isi funding, na saunoa se tasi o Minisita, matua vevesi le latou fono ona okegiaga ai lava le CEO lea, tulou. Ona e maua aega, ala se funding fia ea miliona e ua supposed to be e aumai e faaaoga, a la ua taatiatia i i, a la o le a toe faafoi. Ona Le o faaaoga. Ua le faaaoga, a ua uma le time frame Le na iloa aumai e faaaoga. faaaoga. Le iloa faaaoga. La i taofiofi lea. Le ia taua, o le tala sao lava le Minisita lea. Na taofiofi i i. Fai mai, a o le funding lea, e tatau ona alu i o i le Matagaluega le la. A lea e pisi solo si Matagaluega e tau sue nisi tupe e tau faapaleni ai le latou paketi ma fai ai isi mea. Ae maua mulimuli ai ina ua imeli atu le vaega lea na sa le donors ma faapea atu, pe aisea ua le faaaogaina ai, a o lea o le a toe, lea la toe faafoi le tupe lea ia taua. Ua vaai tatou ia ituaiga fale tagata. Le mea lea lea ou te fai atu ai, nai tulou, we're not personally attacking somebody. O le faatinoga o le tiute lea ala ai na lagona le faanoanoa. O le fesili, aisea? Aisea ua ala ai na taofiofi fua, ae le ave, ave i o i le Matagaluega e ona le tupe? Ua laga o donations funds ma mea uma faapena, e auala tasi uma atu i i le vaega lea leaga o le va i fafo mo le silafia e le toatele. Ia e alu uma i le MFAT, ia ona faatoa kiliva loa laia lea, alu i taaloga, alu i uafu, alu i aoga, alu i soifua maloloina. Ae e aim uma atu lava mea ia i totonu o le Matagaluega. So mo le silafia e Samoa, tasi lea afai ou te talanoa i le mea e tau o le poututoa malosi o Matagaluega a le ia taua, o i le Matagaluega e auga uma o le toaiga lea o faamanuiaga i totonu o Samoa. Ese mai lava ia i tupe maua a le atunuu, a o faamanuiaga ia e toai atu i totonu o Samoa, o i Matagaluega lea. Sugami. Sugami, o i. Misela, o i. Koviti, o i. O a uma lava donations tetele lea e avatu e Malo aufaatasi, Malo o le Taupulega, Malo o a uma ituaiga Malo lea tatou te faipaaga. Samoa, a avatu miliona ia ma le faitaufia afe ma afe o miliona, e alu atu e toai uma lava i totonu o le MFAT. Tusa ona faatoa distribute loa laia lea ma avatu i lea Matagaluega ma lea Matagaluega. E le faapea a aumai le funding o aoga pe funding o le sugami, na aumai lea alu sao le soifua maloloina po o le taui o faalavelave faafuasei, leai. E alu atu muamua lava latou alu i i. So e le ni tamai seleni lea e saofai ai tulou lea sa i ai isi faletua sia. O le ola o le atunuu. O le ola lea. Tai pei lava o le faletupe a Samoa. Yes. Tailo foi i le paoa lea e vevesi ai nei i le kovaga. Pe tutusa ma le... Pe tutusa ma seleni ia te au. O i le isi ivi tu o le tatou atunuu. Ae afai la o le faiga lea o le ivi tu, e fiu le ulu. E fiu le ulu e tau tilotilo solo mai po o fea mea lea a, ae taofiofi mamao. E oo i isi faaiuga tetele e tau ai le igoa o Samoa. O i. O i. Ia. O lea la ua faamavae, ae toe 2 tausaga, ona uma lea o lana 3 tausaga lea na, lea na toe takope Fiame, aua o kenge uma ia o le vaega lea. Tulou. Pe tou te le fiafia mai e le alo se tala e fai atua. Ia la la gagā la nei mea ae e tau ona iloa e le atunuu lea e ala ai ona tou faafaigata mea. Ia te au, momoli pea le faamalo ma le faafetai lea ia te au. Faafetai Peseta i lau tautua. Ia. E le aveesea lena mea. E le aveesea le matou loto faafetai i lau tautua ma lau auaunaga. E le atoa foi ni i'a i le vaa o le tautai, e poto lava le tautai e sese le atu i ama. Ae ia te au, ua leva na pasi le taimi sa tatau ai ona e faamavae. O le taimi lava lea na uma atu ai Tuilaepa, Taimi na. That was the time. Ioe. Ia po o le taimi foi lea na uma ai Fiame, Sa tau ia, tetee o le second time lena, best time lena e lua. Ia ae peitai, ia lea la ua sau ai i le taimi lenei. Oh. Ia, ou tau vaavaai atu, e i ai nai tusitusiga ia e aumai i lea lipoti mai le Samoa Global. Ou faitau atu i le article le Samoa Global, e faapea mai, o le mafuaaga ona ua faatonuina e faamavae. Ia o fekau. Ua leva ona tatau ona ave le faatonuga lea. Ua leva ona tatau ona ave. Aua e sili, e sili le faatonu e resign. Nai lo le kuli. I lo le kuli. Ia. Ia, o se, o se tulaga mamalu lea ua fai e le Malo. A foi lea fai atu, o lea la ua tau ataata mai lava i lata vaavaai atu ma tatou faasoa, o i la lea pei la a tau vavala mai ai le, le, le mea lea lea tau, le mea lea i le kovaga. Ma lana faailoga tauoloa lea. Leaga o lea e vaavaai atu i tusitusiga, o lea lava na silafia e le Ofisa o le MFAT, which is o le Palemia, o le Minisita lena o le Ofisa lea. O lea la o le a tau gigi atu ai fua ma faapea mai o lea lava e tatau ona iloa e le Palemia, a o lea e i ai le tagata lea lea tatou te talanoa atu ai, lea e faatu foi lana ia pule atu i luga. O lea la ua tele ma le anoanoai o mea le fetaui, ma e i ai le isi vaega o lo o aumai i le tusitusiga a le Samoa Global, lea ou te credit atu ai le Samoa Global, e faapea mai i se latou molimau faatuatuaina, o le mafuaaga ua tulai ai ia mea nei, ona e le taliaina e Peseta ia nisi o tofiga ia ua avatu e le Malo, tofiga faa-diplomatic, Sorry. Diplomacy. Ia, o le ala fea. Tatou vaai tatou. A lea lea ma te pisa atu lava i le mea lea o le faatautee. E faapea mai o lea ua uma ona avatu ni nominations, a, ia ua uma ona appoint, o le a po ua tofia e le Malo po o le a lava. Aua o Canberra lea ua uma le latou taimi, o Sigi lea ua uma le latou taimi, o Fiki lea ua uma le latou taimi, Japan. O nofoaga nei ma atunuu nei, o lea ua uma ia konekarate High Komesina, Kogesula, Ambassa, o lea ua uma. It has come to an end, I think e uma i le tausaga nei. So, toe avatu o Canberra, Sigi, Fiji, Japan, I think o le, ma nisi. O lea la e tau ataata mai i lau faitau atu i le aumaiga i le Global, e faapea mai, o le mafuaaga la lea, lona uiga a toe tuu i se isi itu, o le mafuaaga lea lea ua fai ai le Palemia pe afai e moni le mea lea, faamavae. E le moomia lou nofo ma e faatautee mai. A fai atu tagata ia o le a ave e le Malo ae e faatautee. Lona uiga e manao le loomatua lea e ave i ai le au HRPP. E manao e fai ai le tofiga. Leaga o le tofiga lea ia tatou i lalo i Wellington, ou te fai atu lava foi ou te le, mai lau mau mo le faatuatuaina foi ma le tulaga. Ia si matou toeaina o Afamasaga, ia te iloa si toeaina lea ia taua. O si toeaina sole ua ta vaai e le taitai suti lea toaiga tofiga ua toe aumai ai i lalo. A o Fiame na toe tofia maia. Sao lelei. Ioe. O Fiame na toe tofia maia le mea lea. Ia vaai. Ae ona ai o se fesoasoani a le toeaina i le campaign a faamalo mai le campaign a Cedric. Ia lea ua tuu i ai lea. Maua ai lona tofiga. Maua ai sia mea mai e faanofonofo. Ia le nofonofo ai i lalo i nei ou te le o malamalama po o a ni mea lelei o maua o fai a matou ia. E sili ai le e sili ai le evaeva atu a le tatou tama o Palu lea i luga nei i Afemata e tele galuega o lo o fai. Tele galuega a Afemata lea e fai. A o ta talanoa i i, e te le iloa pe maua mai e le ta producer le lauga foi lele a Laauli lea e matua faailoa lava lona ita. Ai, faafefea ona maua, faafefea ona tofi nei mea ou te le iloa. A, ou te le iloa pe maua mai lena mea pe leai. Ia, se i tau. Pei o pei o lena lea na ou vaai atu i ai, matua le fiafia lava le Palemia i le mea lea na mea lea na tupu. O le foi lea o le tofi o le tovaga e le iloa e le Kapeneta e le iloa e ia. A lea ua uma, ua uma lelei na faamanino atu mai tausaga ua tuanai atu le ia taua, o le process lava lea e avatu e nominate atu e le Malo Samoa. A tatou talanoa i le Malo Samoa, tulou, tatou te talanoa i le Kapeneta. Ia, o le Malo lena. O le Malo lena mo le silafia. E tatou te le talanoa i se Malo ae faapea mai, o Faauluuluga o Matagaluega. O mea na e tau o aufaigaluega a le Malo. Matagaluega a le Malo. Ioe. A o a tatou talanoa loa e filifili e le Malo, meaning Palemia ma le o le Palemia ma lana Kapeneta. Kapeneta.